Республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав ма фембӕлд Петербургы Жуковы номыл ордены ӕфсӕддон институты курсант Хамит Кузаковимӕ. Мӕздӕджы сывӕллӕтты хӕдзары рауагъдон Ирыстонмӕ ссыд йӕ зымӕгон каникулты рӕстӕг. Республикӕйы сӕргълӕууӕг ӕрыгон курсантӕн арфӕ ракодта, цӕмӕй дзы фидӕны инӕлар рауайа. Уыимӕ ма дзы баззад бузныгӕй нӕ республикӕйы номӕй кад ӕмӕ радимӕ кӕй ахуыр кӕны, уый тыххӕй. Загъта йын, кӕстӕртӕн фӕзминаг кӕй у, уый. Сейчас на тебе большая ответственность, Хамид. Если будешь успешно учиться, успешно двигаться по жизни, то будут другие подражать тебе и будут верить в том, что можно учиться и добиваться своих целей, правильно? А тоже у нас как молодежь говорит: «О, не, папа не богатый, мама не богатая, я никуда не поступлю». А можно и без папы, и без мамы поступать, правильно? И двигаться по жизни, и стать генералом.